amicoi, unu el miai cursanoi hodiau gis vivas belan feston, la dekvaran naskičtagon. Estas via Jan el Austrio, do ni volas sincere gratuli al vi. Krom la torto kun belaj dekkvar brulantaj kandeloj, mi volas donáci al li mian lernolibron en la germana lingvo sur kompakta disko kun modela El Parolo kaj papelojn de la fratoj Grimm en Esperanto. Esperanto, ĉu? Jes. Miliardo.